cun kan caan hmannak kan van ṭhan cang hna lai i a hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi atu hi online in cun an i sawm kuanak kan thawng caan kan hmannak si. Bawipa nih kan dawt i pehtlai tein caan kan hman kho. Bawipa thawng a si. Hi Khrihfabu zong kan thlah ṭem ah kan van zoh lo na tein kanmah le kan i manh caan cio ah nan van zoh ṭhan tikah tampi lungnak kan ngei i thazaang nan lak cionak zong nan van kan chim ṭhan tikah tampi kan ruang timi te kha van chim ta duhmi si. I online i thawng chim hi caan tampi ahcun mipi nan um lo caah tha chia ngai tawn. I sihmanhsehlaw hnu in nan van ngaih ṭhan tikah kan rak ngai ko e ṭha tuk e tiah nan van kan ti tikah khan thazaang ngaingai si i caan tampi ahcun kanmah lila thawng chimtu lila zong hruaitu lila zong he thazaang piak kan hau taktakmi si. Kan chim pah bu hin thazaang der ngai a fawi, thachia ngai a fawi. Cucaah cun hruaitu lawng nih hruaimi kha thazaang piak si loin hruaimi zong nih hruaitu le caah thla campiak, thazaang piak piak kha a herhnak kha tampi tu hi ka van i fiang ngaingai. Hi cucaah cun kanmah kan Khrihfa upa, kan pastor ca zongah thlacam zungzal ko hna usih timi kha member vialte kan sawm ṭhan duh hna si. I tuzaan i kan hrawm dingmi thawngṭha cu kan hung zarh i kan chim cangmi Pathian ralthuam tling timi kha a part thumnak kan peh lai i cu i a tlangtar cu kedenh caah daihnak thawngṭha ti ka si lai. Efesa a ngan paruk a hme hleinganak zawn kha kan rial dingmi cu a si lai. Efesa a ngan paruk a hme hleinganak. Nan kedenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i denh u. Ka rel ṭhan rih lai. Nan kedenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i denh u. Cathiang an relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam ta hna lai. Bawipa nangmah nih tuzaan caan thiang zong damnak he lam na kan hruai i kannih Khrihfabu zong Bawipa Khrihfabu cu i khar hmanh sehlaw Bawipa kan thinlung nangmah ca kan um i Bawipa nifatin te hin nangmah hi hawikomhnak caan ṭha na kan pek ṭhan lawng si loin Bawipa damnak na kan pek Bawipa nangmah online in caan hmannak caan hman khawhnak caan ṭha zong na kan pek ṭhan ca kan lawm tuk hringhran. Bawipa na sal ṭha si cing kan duh tuzaan ah kan i hrawmmi thawngṭha zong hi theitu ngaitu chimtu kan caah Bawipa a ṭha bik nang thlaw kan chuah law Bawipa na ca tehte ṭha kan siter chin ko tiah na sinah zaangfah hal in Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. I kedenh caah daihnak thawngṭha ti kha kan tlangtar ding cu si lai. Atu chan ah cun minung pakhat nih hin a tlawm bik ah kedenh tuah li tuah nga cu kan nei dih cio lai ti zumhnak ka ngei. Bawhlung chuihnak ah kedenh, bawhlung chuihnak kedenh, volleyball beknak, ramtang kalnak kedenh, snow la kalnak kedenh, kan kedenh kha pumhnak hmanh ah kan pahnih pathum a ngeimi lawngte kan si hna i kedenh kha tampi kan ngei hna. Kan ngakchia lio he van tahchunh ahcun tam taktak kan i dang. Kan ngakchia lio ahcun kei hi kedenh pakhat cung ka ngei kaa thei tuk lem lo. Kedenh pakhat ka ngei ah khan cu a ṭet hlan lo kai denh i a ṭet hnu lawngah kedenh pakhat ka cawk ṭhan kha si. I sihmanhsehlaw tuchan cu minung pakhat nih kedenh kha a phunphun kan ngei hna. I kan kedenh chiahnak hmanh hi a tlum sai ti lo. I cu ve bantuk in zumtu mi vialte hna zong kan i kan i denh dingmi kedenh a um i cucu Efesa ngan paruk a hme 15 nak chung i kan relmi a si. Nan kedenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i denh u tiah a ti. Cucaah cun zumtu vialte nih hi kedenh hi daihnak thawngṭha chim thathawhnak i denh ding hi Bawipa nih a kan fialmi kha sinak kha kan hmuh khawhmi kha si. I cu tuanbia ṭial thiampa Josephus nih a timi cu hi lio caan hi Efesa ṭial ah Rom ralkap thuam zoh in Paul nih ca a ṭialmi si tikah Efesa ngan paruk chung Pathian ralthuam tling hi timi cu Rom ralkap kha an zoh hna i kha Rom ralkap thuam kha pakhat hnu pakhat char in zumtu mi hna kan thuam zong kha tahchunhnak kha a van pekmi kha si. Cu ahcun cu tuanbia ṭial thiampa Josephus nih timi cu cu mi cu ralkap mi hna sorry Rom ralkap mi hna a ruang cu tampi ko an hlawhtlinnak a ruang tampi ko nain a ruang pakhat cu an kedenh a ṭhat ruangah hin pakhat a si tiah a ti. Zeicah ti cun Rom ralkap cu an kedenh a ṭhat caah an ke kha a den an nuam lam caan saupi kalnak ca zongah an ke tha dam i kha tikah khan lam saupi hmun hlatpi tiang kha an kal kho. Cun an kedenh kha a tanglei ah khan a bomi si i lamnal ruah sur lak ti bantuk zongah kha an kedenh den tikah fek tein an dir kho i ral he an i dawi tik zongah fek tein an dir kho tikah hi an kedenh a ṭhat ruangah hin an teinak pakhat cu si tiah ti. Tahchunhnak ah Rom ralkap zeitluk in a thuam va ṭha hmanh seh a kedenh ṭhat lo si ah khan cun a kedenh ṭhat lo si ahcun a tlik a zam tikah seh a kalnak ah ke fak lai i teinak kha hmuh har ngai. Cucaah cun Rom ralkap mi hna an teinak hriamnam lakah an pakhat cu an kedenh a ṭhat ruangah hin a si tiah a ti. Cu ve bantuk zumtu mi hna zong daihnak thawngṭha chim thathawhnak kedenh hi kan i denh lo a si ahcun Satan ral kan dohnak ah thlarau ral kan dohnak ah Pathian rian kan ṭuannak ah hin hlat kan kal kho lai lo. Kedenh lo in cun hlat kal kho si lo. Kedenh ṭhat lo ahcun rian ṭuan kho si lo. Cu ve bantuk in daihnak thawngṭha chim thawhnak kedenh hi kan i denh lo si ahcun Pathian rian kan ṭuannak ah seh, Satan ral nifatin te kan dohnak ah seh, hlat kan kal kho lai lo i kan hlawh a tling lai lonak kha hi zawn ah khan van chim ta duh mi si. Cucaah cun zumtu vialte nih daihnak thawngṭha chim thawhnak hi kedenh ah kan i denh dingmi kha hi zawn ah kan hmuh khawh mi si. A pakhatnak ah daihnak thawngṭha, thawngṭha zeidah a si timi kha kan i fiang hmasa a hau. Thawngṭha zeidah a si ti si ahcun thawngṭha cu Pathian Fapa Jesuh Khrih vawlei ah rat i cu Jesuh Khrih cu misual kan caah a thi a thawhṭhannak thawngin khamhnak a kan pekmi, khamhnak kan serpiakmi, a zummi vialte caah khamhnak luatnak kan hmuhnak kha thawng kha thawngṭha cu si. Jesuh Khrih kan ca misual kan ca i thihnak i a zummi vialte nih khamhnak hmuh khawhnak a sinak kha thawng kha thawngṭha timi cu si i cu thawngṭha kan co khawhnak hnga ding ca cun ABC biafang tein tlawmpal te kan van chim lai i a pakhatnak ah A nih a langhtermi zeidah a si ti cun A nih a langhtermi cu pakhatnak ah misual ka si ti, mipalh ka si, michanbau ka si timi kha kan i phuan hmasa, kanmah le kanmah kha misual ka si ti kan i unkhan hmasa hau. Mi tampi cu kan ding caah minung mit hmuhnak in hawi dang bantuk in kan sual lo caah misual ka si, mipalh ka si, michanbau ka si ti kha kan i harh ngai te. Sihmanhsehlaw Pathian thawngṭha Jesuh Khrih vel, Jesuh Khrih khamhnak kan co khawhnak hnga ding pakhatnak ahcun misual ka si ti kha kan i mit i zei ti lai kan i unkhan hmasa a haumi kha hi zawn ah khan kan hmuh khawhmi kha si. A pahnihnak ah cun zeidah a si ti cun B nih a langhtermi cu believe. Jesuh Khrih kha kan zumh a hau. Jesuh Khrih cu a ka khamhtu ka Pathian a si, ka sualnak vialte a ka ṭhet khotu a si, Pathian Fapa a si ti kha a pahnihnak ah cun kan zumh a hau. Sinak nih langhtermi cu kham a sinah kan ra hau, Jesuh Khrih sinah kan kal a hau. Si nih a langhtermi Johan a pasarih he 38 ah cun Jesuh Khrih nih a timi cu rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u a ti hna. A ti a halmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Nan thinlung in nunnak cerhti a luang lai tiah a ti. Cucaah cun cu gospel daihnak thawngṭha kan neih khawhnak hnga ding caah cun hika ABC hi kan tlinh a hau. Misual ka si, mipalh ka si, michanbau ka si ti kha kan i khan i Jesuh Khrih ka khamhtu le ka Pathian a si ti kan cohlan i cu khamhtu le Pathian Jesuh Khrih sinah cun kan kal i kha tikah khan cu daihnak thawngṭha khamhnak thawngṭha cu kan sinah nangmah le keimah zong nih kan co khawh ve nak kha hi zawn ah kan van chim ka duh mi si. A pahnihnak ah cu thawngṭha Jesuh Khrih nih kan khamhnak thawngṭha kan zumh tikah cun zeidah a si ti si ahcun daihnak kan chungah um, daihnak kan hmuhnak kha kan van chim ṭhan lai. A pakhatnak daihnak kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun pakhatnak kan hmuh khawhmi cu Pathian hi daihnak si. Jesuh Khrih khamhtu le Pathian kan cohlan tikah pakhatnak ah daihnak kan hmuh hmasa bikmi cu Pathian hi daihnak a si. Peace of God, Pathian hi daihnak kha kan hmuh rawh. Cu hlan ah cun Jesuh Khrih kan caah thih hlan Jesuh Khrih nih khamhnak kan serpiak hlan ah cun sualnak ruangah sual ruangah kan sualnak ruangah Pathian ral kan si. Pathian he aa domi, Pathian he aa rem lomi kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan ca i thihnak thawngin kan zumh a si ahcun Pathian le kanmah ral a rak simi kha remnak kan hmuh khawhnak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucu Rom a ngan panga an hi pakhatnak chungah Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem tiah a ti. Zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem tiah a ti. Cu thawngṭha Jesuh Khrih nih kan khamhnak thawngṭha kan zumh tikah cun a pakhatnak ah cun zeidah a si? Pathian he remnak kan hmuhnak kha, Pathian he daihnak kan hmuhnak kha, ral a rak a simi kha daihnak remnak kan hmuhnak kha a pakhatnak ah khan van chim kan duhmi si. A pahnihnak cu zeidah a si ti cun peace of God, Pathian daihnak kha kan hmuh. Johan a ngan 14 a hme 27nak ah cun Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a chimh tami hna cu daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna, vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u tiah a ti hna. Jesuh Khrih kha vawlei in vancung a kai tikah a kai lai ah a zultu le hna kha a rian a rak ṭuan ding, a ṭuan bang a rian a ministry kha a van pehzulh dingmi kha an si. Sihmanhsehlaw a zultu hna caah khan Jesuh Khrih nih vawlei chawva sui le ngun zeihmanh chiah ta hna lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a zultu hna a chiahtami hna le a zummi vialte kannih zong a kan chiahtami zeidah a si cun a daihnak a si. Ka daihnak an chiahtak hna, daihnak an chiahtak hna tiah a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong Pathian he remnak kan ngei i Jesuh Khrih khamhtu le bawi he kan cohlan tik kan cohlan tik si cun Pathian le kanmah lakar ah khan remnak ral a simi kha remnak kan sak. A pahnihnak ah cun cu Pathian daihnak kha kan chungah a um i cu Pathian daihnak cu nifatin te kan nunnak ah harnak kan tonnak zongah ngaihchiatnak kan tonnak zongah cu Pathian daihnak nih cun kan thinlung ah hnangamnak kan pek khotu cu cu Pathian nih Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah a zulmi kan kan sinah a chiahtami daihnak a sinak kha kan hmuh khawhmi a si. Philippi ngan paruk a hme Philippi ngan pali a hme paruk in pasarihnak ah Paul nih a ṭialmi cu zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan cam ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai tiah a ti. Zei thil kong hmanh ah lungrethei um hlah u tiah kan ti. Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu tiah a ti. Pathian daihnak cu minung hngalhnak a lonhtu a si. Minung in cun zeitindah ngaihchiatnak kan tong lio ah, zawtfahnak kan tong lio ah, lungretheihnak phunphun kan tong lio zeitindah lawmhnak bia cu kan chim khawh lai? Minung sinak in vawlei mithmuh in cun a si kho lomi si. Sihmanhsehlaw Pathian a zum takmi, Pathian aa bochan takmi hna cu cu harsatnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak ton lio caan zongah Bawipa sinah lawmh bia chim kho i Bawipa thangṭhat kho i thangṭhatnak hla sa ko, thla cam ko, Bawipa kaa lawm tiah a ti khomi kha vawlei mithmuh ahcun mihruh ko khen lo. Min vawlei mit vawlei hmuhnak, vawlei ruahnak in cun a si kho lomi ka si. Cucu Pathian daihnak, minung hngalhnak a loptu daihnak cu sinak kha kan hmuh khawh mi si. Daihnak zeidah a si? Baibal nih daihnak a timi cu harnak buainak um lo khi a si lo. Lungretheihnak zeihmanh tong lo. Mah khi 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 chung khi daihnak ka chim duhmi si lo. Pathian nih daihnak a timi zeidah a si ti si ahcun lungretheih ngaihchiatnak harsatnak kan ton lio caan zong hi hnangamnak kan hmuh khawhmi, hnangamnak kan ngeihmi khi hnangamnak ngeih khi cucu daihnak Pathian Baibal ca nih daihnak a timi cu si. Vawlei daihnak cu lenglei na ra kan thinlung hi lenglei na ra i thinlung phan dingin Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami daihnak cu kan thinlung chungin kan thlarau chungin a chuakmi ka si. Vawlei daihnak cu chikkhat ca te lawng mu lentecelhnak sport siseh zu siseh nungak siseh tlangval mu a phunphun kha kha vawlei daihnak kan lungre thei tikah kan tha a bat tikah vawlei in daihnak kan kawl i vawlei in hnangamnak kan kawl taksa in thinlung kha a diriamter kan i zuam. Kan taksa in khan kan thinlung kan thlarau kha an hna ngamter kan i zuam. Sihmanhsehlaw taksa nih hin zeitik hmanh ah thinlung hna ngamter kho lo i thinlung hna ngamter khotu thinlung daihnak a pe khotu cu thlarau lawnglawng a si. Cucaah cun Pathian sin rami daihnak cu thinlung thlarau in khan aa thawk i thinlung in taksa ah a langmi kha si. Vawlei cu taksa in kan thinlung ah kan thinlung in khan pek a timh i si. Sihmanhsehlaw Pathian daihnak cu kan thinlung chungin a chuakmi daihnak kha a sinak kha kan hmuh khawhmi kha si. Isaiah ngan sawm Isaiah ngan 26 a hme pathumnak ah Bawipa nangmah nih an i tinhmi kha fek tein Bawipa nangmah nih an i tinhmi kha fek tein aa tlaih i nangmah an bochanmi cu a tlingmi daihnak kha na pek hna tiah ti. Nangmah an bochanmi cu a tlingmi daihnak kha na pek hna tiah ti. Cucaah cun harsatnak lak zongah ngaihchiatnak lak zongah Bawipa aa bochanmi cu a tlingmi daihnak kha na pek a pek na pek hna tiah a ti. Cucaah cun nifatin te Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawi kan i cohlan tikah cun Pathian he daihnak remnak kan hmuh lawng si loin nifatin te ngaihchiatnak, harsatnak, lungretheihnak, zawtfahnak kan tong lio caan zong kan thinlung chung in hnangamnak Bawipa sinah lawmh bia chim khawh ṭhiamṭhiamnak kha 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 a kan peknak kha kan hmuh khawhmi ka si. A pathum daih a pathumnak daihnak cu zeidah a si ti si ahcun peace with other. midang he remnak, midang he daihnak kha a kan pek khawhnak kha kan hmuh khawh a si. Cucu Matthai a ngan panga a hme paruk pakuanak chungah kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun mi le mi karah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih ka fa tiah aan ti hna lai tiah a ti. Tlangcung cawnpiaknak ah Jesuh Khrih nih a chimmi bia a si. Mi le mi karlak ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih ka fa tiah an ti, an ti hna lai. Zumtu Khrihfa mi hna piangthar mi hna hi remnak a sertu ding kan si. Buainak a um lo, a umnak hmun ah pakhat le pakhat i rem lonak hmun ah nangmah le keimah nih khan remnak daihnak a sertu ding kan si. Mi tampi cu zeidah si ti si ahcun remnak sertu si loin kan phannak ah khan buainak kan va chuahter, kan phannak ah khan i huatnak pakhat le pakhat i rem lonak kan va chuahter. Khakha zumtu kan rian cu si lo. Zumtu kan rian cu midang le midang hawi sinah remnak daihnak sertu ding kha hi ka zawn ah khan kan hmuh khawhmi khi si. Kan ngakchia lio ah Sunday school ah kan sak tawnmi sikvelhnak a um tikah daihtertu ka si lai timi kha mi ṭha ka si lai, mi ṭha ka si lai, vel ngeimi ka si lai, mi sin ah daihter daihtertu ka si lai tiah a ti. Sikvelhnak a um tik zongah daihtertu ka si lai tiah a ti. Tiah kan sakmi kha zumtu nun cu a si. Kan phannak kip ah buaibainak i siknak chuahtertu si loin daihnak remnak a chuahtertu ding kha hi zawn ah khan kan hmuh khawhmi ka si. Hebrew a ngan 12 a hme 14 nak ah midang he rem i zuam u law nun thiang in nun thiang in nun i zuam u tiah a ti. Midang he i rem hi i zuam a hau. Nun thiang in nun hi i zuam a hau. Automatic in khan a ngahmi si lo, i zuam a hau. Cucaah cun zumtu mi hna cu midang he kan i rem khawh nakhnga ding caah kan i zuam a hau i nun thiang nifatin te kan nun khawh nakhnga zongah kan i zuam a haumi ka si. Jemangan pathum a hme hleiriatnak zongah cun daihnak sertu pawl daih cun daihnak sertu pawl nih daihnak in an tuhmi thlaici nih a thei tla thlaici nih a thei a tlaimi cu ṭhatnak kha a si tiah a ti. Cu daihnak in aa simi le aa rem lomi lakar ah daihnak kan ser tikah cu i a thlaici a theitlai cu zeidah a si ti cun ṭhatnak a si tiah a ti. Aa rem lomi lakar ah daihnak kan ser tikah remnak kan tuah tikah cu i a theitlai theitlai cu ṭhatnak a si. Cucaah cun zumtu mi hna hi mi le mi a siktertu remnak buaibainak remlonak a chuahtertu si loin daihnak a sertu, mi le mi a remtertu, kan pawngkam mi a remtertu si ding kha hika Baibal ca nih kan chimhmi kan hmuh khawhmi khi si. Cu daihnak thawngṭha cu nifatin tein kan nunnak ah kedenh bantuk in kan i denh dingmi kha si. A pathumnak kedenh cu zeidah si cun kedenh kha i hruk. Kedenh kha i hruk. Thil pakhat khat kan tuah lai ah maw, leng kan chuak lai, ramtang kan kal lai ah maw kan i denhmi cu kedenh kha kan i denh. Kan kedenh kha ṭha tein kan i hruk i a hri kan ṭem i timhcia kan um. Kedenh i denh nih a langhtermi cu timhcia sinak, i ready, ready sinak kha a langhtermi a si. Exodus a ngan 12 chungah Israel mi hna lanhtak puai zanriat ei tikah Bawipa nih a fialmi hna cu nan taisawmh nan i sawmh lai, kedenh nan i denh lai tiah a ti hna. Timhcia tein ready tein nan um lai tiah a ti. Cucaah cun kedenh nih a langhtermi cu timhcia sinak kha a langhtermi a si. Kedenh kan i denh tikah zeidah a si? Hmun aa hlat deuhnak lam hlat deuh kan kal kho i cu kan kalnak zong cu khulrang deuh in kan kal kho. Cu ve bantuk in nangmah le keimah zong kedenh thawngṭha kedenh kan i denh lo si ahcun daihnak thawngṭha kan i denh lo si ahcun Pathian rian kan ṭuannak ah sau kan ṭuan kho lai lo. Bawipa nih a kan fialmi rian kan kan ṭuan kan kan ṭuannak ah Satan ral kan dohnak ah sau kan doh kho lai lo, kan kal kho lai lo. Cucaah cun daihnak thawngṭha kha kedenh i kan i hruk lawngah saupi kan kal kho lai i kan hlawh kha a tlin lainak kha kan hmuh khawhmi a si. Daihnak thawngṭha kedenh i denh lo i cu zeidah si, zeidah zei hi dah lawh ti si ahcun kedenh kedenh i denh lo i lunglak i tlik i zuam bantuk a si, lunglak i tli bantuk a si. Kedenh i denh lo si kan ngakchia lio ah ka ngakchia lio ah keimah zong kedenh lo in khan zei cu kan kal khawh ve ko sihmanhsehlaw ka upat chin lengmang. Kedenh lo in cun sau ka kal kho ti lo, kan ke a no. Cucaah cun zumtu mi hna zong daihnak thawngṭha kedenh kan i denh lo si ahcun sau kan dir kho lai lo, kan tlu ko lai. Efesa chungah fek tein dir u a kan timi kha fek tein kan dir khawh nakhnga ding caah cun kedenh kha fek te ṭha tein kan i denh a haunak zong kha kan hmuh khawh. Cucaah cun Zei kedenh dah kan i denh lai ti si ahcun daihnak thawngṭha kha kedenh ah kan i denh lai. A pakhatnak ah zeicahdah kedenh cu kan i denh lai ti si ahcun thawngṭha chim ding kan ngei. Jesuh Khrih nih Matthai an 28nak an hi hleikuanak ah kan fial, a fialmi hna a kan fialmi cu zeidah si ti si ahcun cucaah va kal u law cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u tiah a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih khuazakip i kal i miphun vialte sinah a thawngṭha chim ding kha a kan fialmi si caah cu kan chim kan kal khawhnak ah cun thawngṭha kedenh kha daihnak thawngṭha kha kedenh bantukin fek tein kan i denh a haunak kha si. Atu ah an timi cu research tuahnak ah an timi cu zumtu Khrihfa aa timi hi zakhat ah 50% cu zeitik hmanh ah a zumhnak kong hi midang sinah chim bel lomi kan an si kan si ti si. Kei cu Jesuh Khrih ka zumh Jesuh Khrih dawtnak a vel a ṭhatnak kong kha zakhat chungah minung 50 cu mi sinah a chim bel lomi kan si. I thawngṭha chim cu special in pastor maw evangelist maw Pathian a thimmi um ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tehte sinak cu zumtu vialte kha a kan fialmi a kan hnawhchan si. Cucaah cun Jesuh Khrih ṭhatnak kha zumtu vialte hna nih kan phannak kip cio ah kan umnak kip cio ah a chim dingmi kan si. Ka phan nan phan khawhnak ah khan hika thawng a phannak an ka phan khawh lonak tampi thangpi phan khawhnak ah phan khawh lonak tampi kha kan phan khawh lo tikah minung pakhat lawng nih kan chim si ahcun kan phan khawhnak tiang hmunhma tiang lawng kum sihmanhsehlaw zumtu vialte nih kan phan khawhnak cio kan umnak cio ah kan chim si ahcun Bawipa sunparnak kha a lang chinchin dingmi a si caah zumtu vialte hna hi kan phannak kip cio ah a tehte si dingmi kha Bawipa nih kan fial Bawipa nih Baibal ca chungah kan chimmi kha a si. Cu thawngṭha kan kan chim khawhnak hnga ding ca cun a pakhatnak ah cun biatak kha taisawmh bantuk kan i sawmh i dinnak kha ṭangphaw bantuk ah kan i benh i daihnak thawng chim thawhnak kha kedemh bantuk ah kan i denh lawngah cu Pathian Jesuh Khrih nih a kan fialmi khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u tiah kan timi kha kan tlinh khawh lai. Zumtu vialte hna hi cu Khrih ṭhatnak, Khrih a kan khamhnak cu midang sinah a chim kho ve dingin timhcia in kan um zungzal a hau. Kuatkhat Peter ngan pathum an hi hlei nganak chungah cun sihmanhsehlaw nan lungthin chungin Khrih kha upat u law nan bawi ah ser u. Ruahchannak nan ngeihmi Ruahchannak nan ngeimi kong kha kan chim tuah u. Aan ṭihmi hna an um ahcun zeitik caan paoh ah chim kho dingin timhcia tein um zungzal u, tiah a ti. Cucaah cun ruahchannak kan ngeihmi Jesuh Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha kha midang sinah zeitik caan paoh ah a chim kho dingmi, a phuang kho dingmi kha hika ah zawn ah khan Peter nih khan a kan fialmi kha si. Isaiah ngan 52 a hme pasarihnak ah cun daihnak thawngṭha I phorh in tlang cung in a rami lamkaltu ke cu zeitluk in dah aa dawh tiah a ti. Bawipa mithmuh a si. Daihnak Bawipa cu Bawipa ṭhatnak, Jesuh Khrih nih a kan dawtnak, midang sin i kan chim tikah Pathian hmuh ah kha kan tuahmi kha aa dawh tukmi a si. Pathian mithmuh a sunglawi tukmi kha si. Cu Jesuh Khrih thawngṭha midang sinah kan chim kan phuan tikah Bawipa mithmuh ah aa dawh tuk timi kha kan theih dingmi kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih kan fialmi khuazakip i kal i thawngṭha chimnak ding caah cun kedenh daihnak thawng chim kedenh daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha kedenh ah kan i denh a haunak kha hi zawn ah khan van chim ka duh si. A pahnihnak ah cun zeicahdah kedenh cu kan i denh lai ti si ahcun fek tein dirnak caah Efesa chung kha kan rel si ahcun fek tein Satan dohnak chungin fek tein nan dir khawh nakhnga ding caah Pathian ralthuam tling kha hruk u tiah a ti. Cucaah cun Satan nih hin zumtu mi hna hi fek tein dir kho loin tluk rilh ding kha nifatin te a kan timh zungzalmi kha si. Adam le Eve zong kha Pathian biatak ah khan fek tein dir kho lo ding in a thluk a hrit hna. Cu ve bantuk zumtu mi vialte hna zong hi cu Pathian biatak ah khan dir kho lo ding in thluk hrilh kha a kan zuam zungzalmi si. Cu fek tein kan dir khawh nakhnga ding caah cun Pathian biatak kha fek tein kan i tlaih i dinnak kha kan i dirpi a haumi kha a si. Kuatkhat kuaring a ngan 16 a hme 13nak ah kan hmuhmi cu lungfim tein um u, nan zumhnak ah khan fek tein dir u, ralṭha in um law thazaang ṭhawng in um u tiah a ti. Nan zumhnak ah khan fek tein dir u tiah a ti. Cucaah zumtu mi hna hi fek tein kan zumhnak ah hin Khrih chungah hin fek tein kan dir a hau. Satan nih kan khamhnak cu a kan chuhpiak kho lo, a kan chuh kho lo. Sihmanhsehlaw kan dirnak hmun ah fek tein kan dir kho lo si ahcun Bawipa caah rian kan ṭuan kho lo. Kan tluk a si ahcun Bawipa caah rian kan ṭuan kho lo. Cucaah cun Bawipa sunparnak kan langhter khawhnak hnga ding caah cun fek tein kan dir a hau. Kan zumhnak ah khan thawngṭha Baibal ca thawngṭha biatak ah khan dinnak ah khan fek tein kan dir a haunak kha kan hmuh khawhmi kha si. Galati a ngan panga a hme pakhatnak chungah Paul nih Galati khuami kha a kuat thothomi hna si i a timi hna cu a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u tiah a ti. Kan hmuh khawhmi cu Galati mi hna cu Paul nih thawngṭha a rak chimhmi a rak chimhmi hna si cu an hnu ah cawnpiaktu ṭhalo cawnpiaktu hmaan lo kha an rak ra i khamhnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah cun khamhnak nan hmuh khawhnak hnga ding caah cun nanmah tuahsernak tuahsernak a hau timi thawngṭha kan sin a phan tikah Paul nih a timi hna cu thawngṭha khan a luat Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein Khrih nih a kan luatter cangnak thawngṭha khan fek tein dir kha a kan fialnak kha hi chungah hi Galati chungah khan kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun thawngṭha biatak Jesuh Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha biatak ah khan fek tein kan dir a hau. A pathumnak ah zeicahdah kedenh cu kan i hruk a hau ti si ahcun Khrih ca tem in dingin Khrih ca tem in dingin Lamkaltu a ngan 21 a hme 13nak ahcun Paul kha Jerusalem kal aa tim i cu lio ah zumtu a hawile hna nih an thlauhnak kha kan hmuh khawh. Paul nih a lehmi hna zeitindah a si ti si ahcun Jerusalem ah hin Bawi Jesuh ca temhinnak khuah lawng hi kaa tinhmi a si ṭung lo. Thihnak tiang hmanh ka in lai tiah pei kaa timh cu tiah a ti hna. Jesuh Khrih caah hin temhinnak tiang lawng hmanh si loin thihnak tiang ing ding hmanh pei timhcia ka si cu ka ing lai tiah Paul kha timhcia a sinak kha a chimnak kha kan hmuh khawh a si. Cucaah zumtu nang le kei zong Pathian rian kan ṭuannak ah hin nifatin te zumchih kan ral kan dohnak ah caah hin Khrih caah timhcia kan si hau i Khrih caah temhin zong kan i ngam hau i Khrih caah harsatnak zong kan chawva pek zong kan ngam hau i kan thinlung kan thazaang kan ruahnak pek zong kan ngam hau i Khrih ca i temin temtuar zong kha kan ngamh ve hrimhrim a haunak kha kan hmuh khawhmi ka si. Salm 112 hme pasarihnak ah Bawipa a bochanmi hna cu thawngchia theih kha a ṭih lo, an zumhnak a ṭhawng i Bawipa kha aa bochan tiah a ti. Bawipa aa bochan a letlam in ka van leh thlang lai. Bawipa aa bochanmi cu thawngchia theih kha an ṭih lo. Cucaah cun nifatin zumtu Khrih nih kan khamhnak thawngṭha kan in daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha fek tein kan i denh si ahcun thawngchia theih kha zong kha a ṭih lo tiah a ti. Cucaah cun Khrih ca zumtu nang le kei zong nifatin te kan nunnak ah Khrih ca teminnak zong Khrih ca dih kan dih heunak kan phaisa siseh kan chawva siseh kan fim kan thiamnak dih heu kan caan pek zong kha kan nunnak pek tiang zong kha a herh ahcun a ngap dingmi kha kan sinak kha hi zawn ah kan hmuh khawhmi ka si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin Satan ral a dohmi kan si. Cu Satan ral kan dohnak cun Satan nih cun khamh ciami hna cu kan khamhnak cu kan chuh kho lo. Sihmanhsehlaw kan khamhnak ah fek tein kan dir kho lo sin Bawipa sunparnak kan langhter, kan langhter kho lo. Cu Bawipa sunparnak kan langhter khawhnak hnga ding caah zeidah kan i denh a hau ti si ahcun daihnak thawngṭha chim thawhnak ke den ah fek tein kan i denh a hau i taisawmh ah biatak kha kan i sawmh i dinnak ah ṭangphaw kha kan i benh i cu tikah cun Bawipa sunparnak kan langhter khawh lai i nifatin te kan nunnak ah amah sunparnak ca kan nun khawh lai timi thawngṭha kha tuzan lei ah kan i ruah khawhmi seh law kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.